dan sayang, kali ini Onyo akan duet dengan Uncle Charlie nyanyi lagu Sahabat Kecil yang diciptain sama Uncle Charlie loh. Di persimpangan jalan ku duduk sendiri, tak ada kamu yang selalu ter tangis dan tawa kita rasa bersama, berjanji bersama menggapai bintang. Kini lenglah sudah semua cerita itu, sahabat kecil di masih ingatkah kamu saat-saat yang indah? Kini aku tak tahu kau di mana, sahabat kecil yang selalu ku rindukan. Lelapkan tidurmu jika kau telah tiada, sahabat kecil yang selalu ku nantikan. Ku berharap suatu saat nanti kamu akan datang, berharap kamu akan datang. Lagu Sahabat Kecil ciptaan Uncle Charlie ini menjadi momen penting buat kehidupan Onyo. Lagu ini adalah lagu pertama Onyo yang merubah nasib seorang anak biasa menjadi idola dan bintang baru di Indonesia. Wah, bahagia banget ya Onyo. Oh iya sayang, saat itu Onyo masih berusia 13 tahun loh. Masih lugu dan unyu-unyu ya. Sekarang kamu udah gede ya. Dulu kecil banget loh. Iya, dan range suaranya pasti akan berubah ya. Tapi source vokalnya sama ininya sama tetap ya, veteran udah menjadi karakter yang ini. Kamu tuh dia kecil emang udah punya karakter yang oke nih. Oh my god! Keren banget, keren dia tuh. Ay, ya. Uncle. Loh, justru ini ada. Oke, okay, ini aku berdiri aja ya sayang ya. Ini biar Onyo yang duduk karena perut bapaknya belebep. Ya. Suka rame, Onyo kurang ajar suka begitu-begitu aja. Oh gitu? Iya. Ya, kalau duduk agak harus tahan napas berarti. Iya. Oke, Kang. Kalau ngomong gitu nih, aku mungkin Dairi itu berarti lu pertama ya? Kang Cari. Iya, baru pertama ini. Baru pertama nih. Yang pasti aku adalah salah satu perwakilan dari orang tuanya Onyo yang ngucapin terima kasih sebesar-besarnya